Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitab tentang sholat 2 hari raya. Tiada azan dan iqomah pada sholat 2 hari raya. Diriwayatkan Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, ia berkata, "Aku telah sholat 2 hari raya bersama Rasulullah, tidak sekali, 2 kali tanpa azan dan iqomah." Sholat 2 hari raya adalah sebelum khutbah. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ia berkata, "Aku telah mengikuti sholat hari raya Fitri pada masa Nabi SAW, Abu Bakar, Umar, dan Utsman radhiyallahu anhu. Semuanya melakukan sholat Idul Fitri sebelum berkhutbah, baru kemudian berkhutbah." Kata Ibnu Abbas, "Lalu Nabi SAW turun dari mimbar. Sepertinya aku sempat melihat beliau ketika menyuruh orang-orang laki-laki duduk dengan isyarat tangan beliau. Lalu beliau lewat di tengah sehingga beliau mendatangi orang-orang perempuan dengan disertai Bilal. Lalu beliau membaca ayat yang artinya, 'Wahai Nabi, apabila datang kepadamu wanita-wanita beriman untuk mengadakan janji setia bahwa mereka tidak akan mempersekutukan sesuatu dengan Allah.'" Beliau membaca ayat itu hingga selesai. Setelah selesai, lalu beliau bertanya, "Apakah kalian ingin termasuk seperti ayat itu?" Seorang perempuan menjawab, tanpa ada perempuan lain yang menjawab, "Iya, wahai Nabi." Saat itu beliau tidak tahu siapa perempuan tersebut. Kata beliau, "Kalau demikian, maka bersedekahlah." Lalu Bilal membentangkan kainnya, kemudian dia mengatakan, "Ayolah, sungguh sedekah ini menjadi penebus kalian dari siksa neraka." Maka para wanita itu meletakkan cincin di kain Bilal. Bacaan surah di sholat 2 hari raya. Diriwayatkan dari Ubaidillah bin Abdullah bahwasanya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah bertanya kepada Abu Waqid Al-Laitsi, surah apa yang dibaca oleh Rasulullah SAW di dalam sholat Idul Adha dan Idul Fitri? Dia menjawab, di dalam 2 sholat itu beliau membaca surah Qaf wal Qur'anil Majid dan surah Iqtarabatis sa'atu wan syaqal qamaru. Meninggalkan sholat sunnah sebelum dan sesudah sholat hari raya di tempat sholat. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW keluar pada hari raya Idul Adha dan hari raya Idul Fitri. Lalu beliau sholat id 2 rakaat tanpa sholat sunnah lain sebelum dan sesudahnya. Kemudian beliau mendatangi para wanita dengan disertai Bilal. Lalu beliau memerintahkan agar mereka bersedekah. Maka seorang perempuan memberikan cincin dan kalungnya. Keluarnya kaum wanita ke sholat 2 sholat hari raya. Diriwayatkan dari Ummu Atiyah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah SAW memerintahkan kepada kami agar mengajak kaum wanita keluar ke lapangan pada sholat Idul Fitri dan Idul Adha. Para wanita muda, para wanita yang haid, dan para gadis. Adapun mereka yang haid tidak ikut sholat, namun mereka ikut berbuat kebajikan, turut merayakan dan berdoa bersama kaum muslimin. Aku tanyakan, "Ya Rasulullah, di antara kami ada yang tidak memiliki baju." Jawab beliau, "Hendaklah dia meminjam baju saudaranya." Ucapan gadis pada hari raya. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, Rasulullah SAW masuk ke rumahku ketika ada 2 orang gadis
sedang melakukan lagu perang Bu'ats. Lalu beliau berbaring di atas tilam dengan memalingkan wajahnya. Tiba-tiba Abu Bakar radhiyallahu anhu masuk. Lalu dia membetak sambil mengatakan, "Mengapa ada seruling setan di rumah Rasulullah SAW?" Maka Rasulullah SAW mendekati Abu Bakar dan berkata, "Biarkanlah kedua gadis itu." Ketika Abu Bakar lengah, aku kerlingi dua gadis itu lalu keduanya keluar. Pada saat hari raya, orang-orang Sudan membuat pertunjukan dengan mempergunakan perisai dan tombak. Mungkin aku yang meminta kepada Rasulullah SAW atau beliau yang mengatakan, "Kau ingin menonton?" Maka aku menjawab, "Iya." Lalu beliau menyuruhku berdiri di belakangnya, sedangkan pipiku dekat dengan pipi beliau, sehingga berkata, "Teruskan, hai Bani Arfidah." Setelah aku merasa jemu, beliau bertanya, "Kau sudah puas?" Aku menjawab, "Sudah." Kata beliau, "Menyingkirlah." Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.